Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú kúcir hóbor loi ar kessú ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óbode añárár Abu Ammar sábore eri dibar uggúa Allah Allah lot faiyé dé yíannan onorár muúntun hoiyúm. Ar Arkanor mazé Mongdur uttor sáidor mazé añárár Ruáingga kessú dóri loi gilgói dé Mogé, intú manúic mori zargói dé endilla kessú hóbor. Ar Bútidhongor mazé tinnúa maincór zoriya añárár Ruáingga ókkol bicí dukkót, tinnúa Ruáinggaye Mogor fúañti miliyóre añárár Ruáinggare bicí zulúm gorédde endilla tinnúa maincór nam loicó onoráre information hísafe funáiyum. Tóile age aññí cúru goijjúm, añárár Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftár goijjé dé yala 1 mac hañsár gái. Tóile añárár Abu Ammar sábore 1 sáftar bútore eri dibo dé endilla ekkán hóbor faa giyé, zendilla giyói dé cúkkurbaror din Bangladecór mazé 14 wán, 15 wán tounor mazé foijjonto hórtal goijjé añárár Abu Ammar sábore eri dibolla. Tóile ekku fúañti Folostinolla Gazzalla óiccó, añárár Arkanor lóite ar Abu Ammarore eri dibolla óite hórtal goijjé dé añár fura Ruáingga zati beggúne deikkó. Yíanolla bóli Bangladecór hókumot ekkaná gorí bori aiccé dé héndilla hálote dahá zar. Alhamdulillah, añárár zedún murubbi ókkole dua goijjé Abu Ammar sáfolla, onorár dua ze honókkiyor duaré Allah kobul goijjé fán lager. Tóile Bangladecór uggúa ódode hókumotor torfottún abas diyé hom thaimor bútore Abu Ammarore sar diya zaibo hén hoiyóre tará uggúa abas diyé. Yíanottú hotá añára tháni thuni buzí loi fari. Eçé aró kessú añárár Abu Ammar sáfolla ham gorédde Bangladecór hestániyo báiyain, etarár information hísafe tarár hotá loi buzá zade, 1 sáftar baade, muúmor sáfta ibá fúrai, tarfor sáftar mazé incáallah tará honókkada bebosá goríyóre tará Abu Ammarore behusúr hálas goríbo, ar noó tákile zabinor uore óile niyalaiyóre añára onorár hañsé aní dibo héndilla kessú hotá fúna giyé. Tóile mor murubbi ókkol, mor bái boináin, fottí ezzone dua goríba, añárár Abu Ammar sábore náki behusúr hálas goré. Añára sára duniyair mazé zedún Ruáingga zati así, beggúnor torfottún abas tuillé dé Abu Ammar niduc, honó hosúrbor noó. Añárár uggúa sóiyi lidar, héen hoiyóre añára ze abassán tuillílam, abas hían tarár han foijjonto foóñiccé. Kiyólla óile cúde añára Ruáingga uzara zaitam bóli, yián tarár Bangladecór hókumotor han foijjonto nofoóñsitó. Tóile aziya Bangladecór pablik cóñ añára Ruáingga kessú miliyóre abas donor zoriya Bangladecór hókumotor han foijjonto foóñiccé, alhamdulillah. Toi yiánottú añára buzí fari dé, Abu Ammar sáb kúb hom thaimor bútore, yáni 15 dinor 2 sáftar bútore, incáallah añára onorár muúntun aiyóre abar hotá hoi faribó, añára fura Ruáingga zatilla abar ham gorí faribó dé yián añára fottí ezzone acá gorí, hás gorí aññí acá gorí tarár information hísafe. Acá gorór modde onorá Abu Ammar sábor hotágan buzí faijjó, fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí ezzone dua goríba, añárár Abu Ammar sáb behusúr hálas óibolla. Tóile ehón aiyí Mongdur uttoror sáidor mazé zennán Rabailla buli hoi fara asé, Rabaillar mazé yíantu kessú din age, 3-4 din, 5 din age, sairgúa manúic dóri loi gilgói Mog bagiye. Rabailla de zennán Cáguan Town buli hoó Bormá hotár mazé, añárár hotár mazé Rabailla buli hoó. Tóile intú uggúa manúic giyói de hailla mora niyala diyé. Aró tinzon hín hon hálotor mazé asé ar ki gorér yiáno honíkka hóbor loi nofaré. Hétara manúic íba, manúic hé sairozon leigil de, Second Senair mazé, zenne niki Rohingya dom buli hoó. Rohingya domor mazé tará manúic hín sairozon lizai raikkíl, híntun uggúa manúic mora niyala diyé, aró tinzonor hóbor aijjó nofa. Endilla aró bout fara ókkolóttun héndilla Mog bagi ókkolé manúic dóri dóri lizar goddé endilla asé. tará elzam lagade ARSA mazé zuk asé buli hoiyóre. Aró muúmikká yó tará aró manúic bicí bicí dóri loizaibar asé. Kiyólla buli hoilé aññí onoráre hámic kom hoói, Arkanor hóbor mozin añárár báiyaindór information hísafe añára buzí fari de, zedún Arkanor mazé morotfuain asé beggílin Mog bagit góli zagói foribó, ar zodi ke no góle de óile taráre tuáñra ARSA hénkoi dóri loizaibói. Eén óile ziañta zinta tákibar añára Ruáingga zenín Arkanor bútore juan fuain ókkol asé, etaráttu honó rasta nái. Noóile Mog bagit góla foribó, ar noótekile tará mari félaibó héndilla. Foóila cúrur mazé héndilla rabailláttu cúru goijjé de eriya. Ya héndilla fara ókkolor mazé, Kerefangor mazé manúic asé, Ngenchongor mazé manúic asé, ar héndilla aró uttor mikká boóut fara ókkolor mazé manúic ókkol asé. Ya, entú basí basí eri manúic góla foribó, ar morotfuain góille baade maiyafuain tanibó. Tará de foóila elanor mazé hoói diyé de, maiyafuainó góla foribó, morotfuainó góla foribó. Zedún 18 bosóror uoror dormiyanor 40 bosóror lamamma manúic asé, iín beggílin Arkan Armir mazé góla foribó, training lowa foribó. Eén hoiyóre tará yar age lóti elan gorí diyé, eén óile nogólile, elaka sák gorár name, añárar juan fuain ókkol dóri dóri zai, tomaca óibo. Hás gorí duniyar kune kune zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí ekzone dua goríba, añárar bái ze bái uore cóhid gorí felaiyé, ibáre sóhi cóhid hoói faribó. Kafer ókkole, kuffar ókkole dóri loi zaiyóre héndilla zulúm gorí mari félaiyé héen goilé, añára íba cóhid hoói faijjum, añára bái, ze bái cóhid óiye, Allah cóhid hoói kobul gorí louk, héen gorí añára fottí ekzone dua gorim. Ar tinnó báiyor hóbor no fai de iíno, tarár femili ókkol bicí ocántir mazé asé, onorá fottí ekzone dua goríba. Etaráre Allaye janor héfazot gorouk, nizor femilir hañsé, nizor bafmar hañsé abar wabes aní douk, héen gorí onorá fottí ekzone dua goríba. Acá gorór modde onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón hoiyúm de onoráre Bútidong thawnottún tinnúa abbar noiya kafer uiththé. Tabbe bóle, iíne añára Ruáingga ókkolóre bicí zulúm gorér hoódde héndilla fúna aiyér. Tinnúa manúic aññí nize nohoiyúm. Ze báiye information hísabe añár héçe ekkán kilip foóñsai diyé, e kilippan onorár muúntun aññí fúnaiyum. Hone hone, hon zagar mazé, hon zagar mazé, hon sistem loiyóre añára Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde híyan, e kilippan fúinno héen goilé onorá buzí faribá. Aññí onorár muúntun kilippan fúnai age, fore zaiyóre aññí yó kessú hotá hoiyúm, age onorá kilippan fúni felo. Assalamu alaikum, all Muslim brother and sister around the world. Ekkán bicí sad news loiyóre aigiyé. Añár uggúa báiye Yangunottún, ziyán ehón Arkanor mazé maincór uore ze genocide, ze zulúm ín soler, ínor sombonde kessú update ore share goijjé. Aññí ekটু explain goijjum, onorá careful goríyore fúniba buli acá gorír. Toi ehón Bútidongor uottú ziyán niki Mingzi hoi fara asé, aró Burmese-ot Mijomze buli hoó, aró bec maincé sine Fissafar fara hoiyé. Toi ziyánor mazé ehón current situation mozin manúic córe ze zulúm ín gorér, Arkan Army e zulúm continue gorát asé, ar tinnúa maincé farattún, farar maincóre, public ore ze zulúm ín gorér, ínore ekটু explain goijjum buli acá gorír. Number 1, Seragri u Muhammad Yakub, zibá Moulovi gor accíl, 2017 lóti Mijomze ai táke. Number 2, Sera u Hairul Islam, zibá asé. Number 3, Okchoremo Okota Muhammad Salam zibá asé. Tará tinzon zetará asé ín farar mazé ehón Arkan Army loiyóre púpong goríyore, Arkan Army re thiañ gola forer hoiyóre ek górottú, ek family ttún 5 lak, 10 lak en en thiañ tuliyóre maincóre bicí ocánti zulúm gorédde yíanoré zahér goré. Toi maincór Bormattú ehónor situationor mazé hána hái nofarér, soil kini nofarér, moris kini nofarér, ottór mazé tará yíanoré ki gorí? Arkan Armire thiañ gola forer hoiyóre zulum gorér. Ar gorib gonnattún fara diya foribó en hoiyóre, hóraf manúic nogóle fán, ARSU, Ali, ARSA nogóle fán hoiyóre, tará fara diyaiyóre ehón maincóre zulumot rakér. Ar fara nozadde óile Arkan Armire dhaki aníyore manúiccún dóri loi zai, beci gunári mair gorér. Ar ARSA, ARSU farat góille golaiyó, hána diyó, en hoiyóre yó beci zulum gorédde asé. Toi manúic hoikka zaibó, hoikka nozaibó, tará tin zonolla buli ehón beci ocántit fori giyói, tará farar mazé beci gundhuai, gandhuai gorédde yíanolla manúic beci ocántit. Assalamu alaikum. Oi, ziyán niki news tula giyé, yían añárar Rohingya báiyain zedún channel asé, beggúnor mazé upload goríba buli acá gorír. Koume onoráttu bisargán sar, aró Arkan mujahidunottún e tinnúa maincór bisargín sar. Beci ocánti loiyóre bisargín sar. Taráre bisargán zodi hól gorí di nofaré de óile koumin honó rasta nái Arkanot táibar. Ji, ji, mor báiyain ar mor murubbi ókkol, acá gorí modde onorá añárar murubbi uwar hotágan fúniyóre onorá buzí faijjó de Bútidongor mazé ehón Mok Army zenin Arkan Army asé, etarár fúañti mili hontará hontará zulum gorédde, bad dinna feca rakí de zenin ukkura tukkura hoór, iín de honó zindigi gosó zulum goróiya koumoré. Tóile manúic iínoré ze honó surotor uore ze honó murubbi ókkole hoóiyoré ze honó surotoré rasta híbattú lamai félabolla kucíc goró. Aró tarár fúañti fúañti héndilla oinno tabbí ókkolor héndilla añárar héçe information asé. Onorár muúntun huá nozadde taráre nosíyot gorér hénkor. Aró ehón Bútidongor mazé óite ar Mongdur mazé óite añára Ruáingaré zulúm goitté bicí cúbida óiye. Añára am pablik ziínottú, ziín asé, iínottú thiañ háite bicí cúbida óiye. Keén cúbida óiye héen hoilé, ze manúic uggúa dóro Mog bagi loiyóre uggúa giyé goi, yá tattú zodi ke pablikóttu thiañ há forer héen hoilé, tui añáre thiañ 2 lak thiañ de, thiañ 2 lak lager. Nodiyum héen keén hoilé, tor fua ARSA buli hoiyóre hoói diyum. Aññí Arakan Army loi uggúa de hoói farer né tui? Héen hoibó. Héen hoilé, yá nodi farer né, nizor fua basaibólla, tar bazere baze tor fuar dórom, ator dórom, eén teén hoói, thiañ 1,50,000 thiañ di. Tóile hotá iín alafi di kiyólla hoóir héen hoilé, añár video gán zodi ke tarár foijjonto foóñiccé héen hoilé, tará nizoré nize buzí faribó de, ham híin hone hone goijjé de yían. Hás gorí beci hísab Bútidong townor mazé. Báiyain, tuáñra ze pablik ókkolóre zulúm gorór, tuáñra ekzonó hári nofaribá. Tuáñra nam no dóitte aste aste zar boittate lainor mazé aái zogói, koume tuáñrare honódin eri nodibóu. Tuáñra híyan nobuzór falla. Eéno nobuijjó de, Bútidong townore Moge kobza gorí félaiye, añára de Mog bagi, añára de Arakan Army ói giyói, añárare ki gorí faribó? Yián báfor héen hoilé berkúl búl óibo tuáñrar báfa. Tuáñra honó kiyé basi nofaribá ze añárar mozlum maa bóinaindóre tuáñra zulúm goríbar, zulúm gorár dóñk lagaiyóre thiañ ókkol hoór. Tuáñra mehérbani gorí gorí gom ói zogói. Tabbe gorór, koumolla bálai óde héndilla gorí goró. Tuáñra tabbe nogoijjó, Arakan Army nogoijjó, aññí añára onoráre hotá yián mana nogoijjúm. Yar ageyó nogorír, ehóno nogoijjúm. Kiyólla báiyain, tuáñra zettót mazé Mogor andháre asó, tuáñrattú ze honó surotor uore Mog loi uggúa óiyore táka foribó. Tuáñra Mog loi uggúa ói baade zodi ke am pablik asó de híinoré zulúm gorór héen hoilé, yiánor ekcén, fura ekcén onorár ottún luwa zaibó. Tóile e hotágun alafi diyóre onorá fura Ruáingga zatire hoilám, ze báiyainúne héndilla Mog loi eggúa óiyore koumoré zulúm goródde asó, meérbani goríre onorá nam no hoité, onorá rasta íbattú lami aáizogói, koumoré ar zulúm no goijjó, koumottú oboddac ógiyoi héen hoilé tuáñráre basite no dibó saiyó. Acá gorídde onorá añár aziyar bídiyo gán fúniyóre sóiyi rastar mazé aái gom ói zaibagói buli. Añárar am pablik iínoré ar zulúm no goríba buli onorár hañsóttu añára acá gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, aziya añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Acá gorídde aziyar bídiyottú onorá kessú hotá buzí faijjó. Laásorottú mazé uo hotágan abbar hoiyúm, furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó onorá, murubbi ókkol, bái boináin beggúne añárar Abu Ammar sáfolla dua goró. Alhamdulillah, Abu Ammar sáfor bála hóbor nili aiyér. Incáallah, Bangladecór pablike kessú ham gorónor zoriya, añárar Ruáinggar sóiyi lidar zinín asé, tará bútorko kessú ham gorónor zoriya, añárar mamalagan hára hól ói aibó de héndilla dahá zar. Incáallah, hom thaimor bútore onorá añárar muúntun añárar Abu Ammar sáf házir óibo. Acá gorídde onorá fottí ezzone dua goríba buli. Hás gorí moi eddúror mazé bídiyo bídiyo fúrai domor. Mor bídiyo sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.